Республикӑра спорт объекчӗсем ҫулсерен илемленсе, хӑтлӑланса пыни, ҫӗннисем те сахал мар пурнӑҫа кӗни аван палӑрать. Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ тӗлне ҫӗнӗ волейбол лапамне хута яма хатӗрленеҫҫӗ. Хальлӗхе строительство ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Волейбол вӑййи каччӑсене те, хӗрсене те илӗртет. Уҫӑ сывлӑшра Атӑл сулхӑнӗпе киленсе выляни вара сывлӑха ҫирӗплетнисӗр пуҫне кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет. Ку проекта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Раҫҫей Дорбанк пӗрлешӗвӗн председателӗ Глеб Гурин пуҫарӑвӗпе Шупашкар хула администрацийӗ пурнӑҫлать. Пурӗ хӑйӑр ҫинче волейбол валли тӑватӑ лапам ҫӗклеме палӑртнӑ. Вӗсен сарлакӑшӗ 16 метр, ҫӳллӗшӗ 8 метр пулӗҫ. Пӗрремӗш волейбол уйне хулан кунӗ тӗлне пурнӑҫа кӗртме шантараҫҫӗ. Юрӑ уйӗнче ҫурла уйӑхӗнче Раҫҫей Дорбанк пӗрлешӗвӗн парнисемшӗн федерацин Атӑлҫи округӗн спортсменӗсем пляжри волейбол турнирӗнче тупӑшӗҫ. Ҫакнашкал проект регионшӑн пӗрремӗш мар. Иртнӗ ҫул та тӗрлӗ пӗрлешӳ пулӑшнипе Шупашкар кӳлемӗнчи урамри баскетбол центрне уҫнӑччӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Сергей Емельянов.